Ino ndi Zodiac Exclusive, ndipo mprogramu ya lero muli ndine Alex Banda. Tikuti sabata zingapo zapitazo tinaona nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi atayima mnyumba ya malamulo ndi kutchula komanso kusanthula mayina oposa 800 omwe akuganizira kuti ndi alimi, ndipo anatenga ngongole kudzera mnthambi ya boma ya Mike kuti achite ulimi waukulu mega farms. Ndipo msabata zocheperapo tinaonanso gulu limene lili la alimi amenewa litadzambatuka nkunena kuti likufuna kuti boma liwalipire ndalama zokwana 400 billion ngati chipukuta misozi kamba kuwanyazitsira dzina lawo. Mprogramu ya lero ya Zodiac Exclusive ndi nda Vasco Majopa, omwe ndi wapampando wa amenewa alimi omwe mayina wawo anatchulidwa mnyumba ya malamulo. Ndikulandireni mu Zodiac Exclusive. Tathokoza kwambiri brother Rex. Zikupambiri. Ndimafuna ndimvetse makamaka pachiyambi. Yes. Zinatheka bwanji kuti inu alimi mubwere limodzi kapena payekha mupite mpaka na kukapeza mwayi opeza ngongole kudzera ku Mike ndi kuchita ntchito ya ulimi makamakanso yogwirizana ndi mthirira? Ndibwerera ku October 2024 pamene panatuluka advert mu newspaper ya Nation ndi Daily Times akuti amafuna alimi amene ali ndi malo osachepera 20 hectares apange apply. So ineyo ndi gulu lonse mkuliona lija tinapanga nawo apply. So tinapanga apply, tonse amene tinapanga apply number it was about 2238 alimi dziko lonse. Anatengapo alimi 952. So I was privileged, komanso alimena we are privileged kuti tinatengedwa tonse pa ndandanda wa alimi 952. So timapanga apply. Muli ndi munda? Of course, yes. Yes, ndi munda. Ukasungu. Kwa Lukwa. Kwa Lukwa. Kwa Lukwa. Ndi waukulu bwanji munda umene? Mundawo ndi 70 hectares. 70, yes. Muli pa ndandanda umene tauona umene nduna adatchula mmene muja. Yes. Muli pa number 428. Yes. Ndipo munatenga ndalama yosachepera 39 million? 34 million. Interest ndi inafika ku 39 million. Mwabwezapo zingati? Of course, sinabwezeko kena kalikonse, ndili pa zero. Sinabwezeko even one kwacha. Chifukwa chani? Pali zingapo zimene mwina zapangitsa kuti ndisabwezeko, komanso kuti mwina alimena sabwezeko. One, tikusaina contract ndi mega farm support unit ndi bungwe la Mike. Panali agreements amene anali tipatsa. One, timayendera kuti tilandire mbewu nthawi yabwino, fertilizer nthawi yabwino, timayendera kulandira mankhwala nthawi yabwino, then timayendera kulandiranso insurance in case ngati mvula sinabwere. So chaka chimene cha 2024 mvula kunali ng'amba, komanso ine nali mmodzi mwa amene ndinalandira mbewu zanga mochedwa pa 28 February. Fertilizer sunandira cha around kumapeto. So kudzala kuthira fertilizer palibe chimene ndinaphulapo. So palibe chimene ndinakabweza because palibe chimene ndinakolola. Basi zathera pompo? Sizinathera pompo. Interest kapena chidwi chobweza ngongole chilipo, of course kuzera munjira zina zimene mwina tikugwira chifukwa timapanga zingapo ndithu sikuti timangodalira ulimi okhawo. Koma chimene mwina chikufunika ndi choti boma kudzera ku Ministry of Agriculture, boma kudzera ku Mike, boma kudzera ku Mega Farm Support Unit. Mmene ankapangira kale amatiyitana ngati alimi timapita ukanengo kucha. Amakati fotokozera mmene zinthu zilili, komanso feso timakafunsako mafunso, komanso timakafotokoza ndi mmene zinthu zilili. But patenga nthawi palibe meeting iliyonse imene mwina tinapita konso ngati alimi ukanengo kuti mwina tikafotokoze kuti chimene chakhala chikutivuta, chimene chikutivuta kuti tibweze ngongole ndi chani. So tinangodabwa one of the days ungodzuka pezeka kuti dzina lako boom lili social media, mayina ru parliament kuja ndezinakhala ngati zabweresanso chipinjo. So kuyankha ndikuza kuyankha kuti interest yobweza ngongole yoloni ilipo, koma pali zambiri zoti mwina timayenera kaye kukonza kudzera ku Mega Farm Support Unit because contract yo pali zina anapanga bridge sanatipatse. Anatipanga promise atipasa ma irrigation systems sanatipatse. Anatipanga promise atipasa insurance sanatipatse. Anapanga promise atipasa ndalama yoti zimulipira farm manager sanatipatse. Anatipanga promise atipasa ndalama ya
operation court ya kumunda sanatipase. So contract it was even breached koyambirira. So it was something choti mwina it was programmed to fail. That's why tupezeka lero tafika hapa. Ndibwerere nsombuyo. Yes. Ngongole imene munapanga apply mu chaka cha October 2024. October 2024. Yes. Kuti mulandire kuyambira tilandire kuti tidzale season ya tidzale cha November December same year 2024. Koma timapeze kuti timalandira ma inputs the other year 2025 2023 ya 2025 timalandira mu February 2028. 2025 in February pa 28 February rather mina nditero. Yeah. Pofika lero Yes. kuti mayenera kuti pa munda wanu wa 70 hectares. 7 hectares, yeah. Munapenekera kuti mukolola munabzala chani makamaka poya. Chimanga because before mupo pamakhala value chain ya ma crops. So ine nasankha chimanga. Panali soya beans pamene Soya beans pamene paja panali mpunga panali zoweta ngati mbuzi ng'ombe komena ya opted for chimanga because I saw kuti kukasunguko what I could grow and harvest bwino it was chimanga. Nakhalako kasungu kwalukwa mtsinje omwe mayembekezera kuti akuthandizeni ndi zipangizo ndi kuti chimene chinachitika titapita kukayang'ana malo olima amayikiso anabwera mega farms anazabweraso anatilangiza kuti tingopeza pamene pali madzi pafupi atikumbire zitsime za irrigation zitsime za zoti angokumba zitsime. That's what they promised us. Nde malo anapanga approve. I know this is a good place pakoneka sort of water table ili bwino so you can go ahead. So chimene chinatilimbitsa mtima because they assured us. Sana li malo anu kale mudachita kupeza. Tidachita kupeza rent. We rented. Yes. Nditapita pa website ya Mike. Yeah. Amanena kuti akuthandizani ndi zamthirirazo. Anakakamizanso kuti aliyense amene akutenga ngole imeneyi akhale ndi insurance. Yes. Koma inuyo mutachititsa msonkhano watu ankhani. Yes. Munasonyeza kusakondwa ndi insurance imeneyi. Palibe amene analandira ku insurance ina iliyonse from all the 952 mega farmers amene tinapanga apply palibe. That's why itabwera ng'amba ija itatipanga hit tosefe tinavulala. And so 800 nonse munavulala. Tinavulala. So panopa ndi papa air I would say kuti we were sold a raw deal. We are sold a raw deal. Because whatever they promised sanapange. Mbuyomu. Yes. Mwakhala mukuchita ntchito ya ulimi. Yeah. Mwalimako chani? Soya. Ndalimako soya, ndalimako chimanga but at a small scale. Ndaitabwera program ya Mega Farm we said an opportunity has come now. Tilimeko pokulirapo tipite imene anthu amayitchula pa chizungu kuti commercial farming. Tigulitseko zinazo zititsalireko. So titayesera zinathera mene zatheramu palibe chimene tinapindula. Panopa tikamayenda mayina athu kunjako aliyesa ngoti tibwera ku nkhani ya mayina anu. Yes. Chifukwa ndi nsanamira ya cholinga cha kucheza kwathu. Kuti mufuna musumire boma. Tibwera kumeneko. Alright. Koma ndimafuna ndimvetsetse. Yes. Kuthekera kwanu komanso luntha lanu pa ntchito za ulimi. Alright. Mukunena kuti munalimako soya mbuyo. Nalimako soya mbuyo. Nalima kunchinji, nalimako soya kasungu, nalimako kachimanga pang'ono, ndachita koso ku kasungu konko chifukwa ndi kumene takhala koso nthawi yayitali ku kasunguko. Ena nkumafunsa tsomo machita bwinobwino ulimi kunchinji. Yes. Kenaka mmene Mike yabwera ndi pamene mukuti ayi pasi pa Mega Farms tachita ntipita kasungu. Yes. Kuli 70 hectares. Yes. Malo oti simudalimeko. Yeah. Munali nchikhulupiriro bwanji kuti muupindula pamene? Zimene zinachitika ndi zoti tisanapange even apply ifenso tinayamba tapanga research. Anzathu mmene analimira season ya 2023. Munthawi yochuluka bwanji chifukwa kuti munapanga apply mu 2023. 2024 mapanga apply ngongole. Yes. Tinapanga ma research oti kodi ife tifuna tilime chimanga chochuluka. Kodi malo akulu bwino komanso nthaka yabwino tingayipeze kuti. So we advised ndi anzathu kuti kasungu it's okay. So wendu kasungu kuyangana malo kasungu. Komanso chimene chinatilimbitsanso kwambiri chifukwa kuti aku Mega Farm Support Unit anatiuza kuti ntchitoyo kwambiri sitigwira ngati ifeyo amene tapanga apply ngongole. Anatiuza tipeze farm manager wakubunda ophunzira bwino amene amatha za ulimi. So it was kuti engine room yazonsezo akhala farm manager wakubunda. Ifeyo tingokhala ngati investor
amene tangotenga ngongole nkupanga kuti zinthu ziyatilime. So zonsezo tinalimbanso mtima amene ankafotokozera Mega Farm Support Unit. Koma patapezeka kuti zinthu zijasamba kati mwa ndime kumapita za farm managers ija kupezeka kuti sakulankhulaponso ndalama zimene ankati pasati mulipire munthu sakuperekaso. It was like we reached a point joti we at a crossroads yomanena kuti nde izizi awa matilonjeza izi ndeti malimba mtima ndizi apa khala ngati atichokera atisiya tokha tipanga bwanji. So I had to use knowledge yonena kuti okay fine napangapo ndingopanga apply what I know koma kuti izizi tilime azingi mpaka tatizakolole. Pakutha pa zonse yes nkupeza zoti simudaphule kanthu. Pakutha pa zonse sitidaphule kanthu chifukwa cha ng'amba 1 2 tinalandira ma inputs mochedwa kwambiri 3 amene anatilonjezera kuti atipasa ma mechanisms mechanization ya irrigation ma tractors ndi sanatipase. So it was expensive on our part even kuti tipange kuti tilime munda uja tokha pande it was expensive so it was difficult. Munalandira ndalama kapena zipangizo? Good. Ambiri mwina kunjaku they have been misinformed or they are being misinformed kuti alimi a Mega Farms tinatenga ndalama ku NIF kapena tinatenga cash ku Mike, tinatenga ma inputs mwina tikonze pamenepo, tinatenga mbewu, tinatenga mankhwala, tinatenga fertilizer, ndiponso ena timatenga mwina type imodzi kungotenga ko mwina kani kapena urea yekha. I think we'll talk about this in depth kuti so tinenaso kuti tadutsa muziphinjo alimi even corruption imene inkachitika kumene kuti titenge katundu abwana it was something else. So tinatenga katundu sinatenge ndalama. Maybe to answer your question, zokwana 34 million zokwana 34 million katundu okwana 39 million tisabweze 39 million katundu komanso it was not agreement kuti tisabweza ndalama mwina anthuso mwina akulakwitsa kapenanso mwina amene zikuyendera ku parliament kuja ndi makata amene tikulandira akuti zipereka ndalama. The agreement was not money. The agreement was tikakolola mbewu ija tikasiye either ku ADMAC tikasiye either ku NFRA kumene kuja we agreed kuti per kg azikatigula 1350 per kg. Sitinagwirizana za ndalama and panopa it's very strange kuti panopa they are demanding for money instead of demanding for kuti mwina mbewu zimene takololazo tikasiye ku ADMAC kapena tikasiye ku NFRA kuja kwakati pase ndalama zotsala ngati change. Nde mumatenga ma inputs okhaokha. Ma inputs okhaokha no money. Nde panali so component yonena kuti mulembe farm manager yes. Kumakhala ophunzira bwino mwanena wakubunda anatipasa kuti minimum anatiusa zonsezo kuti azitipasa ndalama zoti tizimulipira farm manager zichokera ku Mike. Nde munalandira ndalama zimenezo? Sinalandire ndalama zimenezo. Nde mmamulipira ncha? Tinalowa mungongole ndipo ena tinango ayimitsa kuti amba ndikaye mwayima mwina tione program imene ikupitira kuti iyenda bwanji then we engage you later. Koma ambiri we opted kuti apapa pasakhaleso farm manager mwina tizingopita tokha because otherwise tiyamba naso ndi uyu. Mukudziwa zoti Mike ndi bungwe la boma? Of course, yes. So kukhala bungwe la boma ndiye kuti ndalama zonse zomwe zili mu ngongole yomwe munatenga inuyo ku Mike. Yes. Zindi ndalama za boma, misonkho ya Malawi. True, very true. Anduna anayima mnyumba ya malamulo ndikutchula dzina lanu. Yes. Inuyo simunakondwe nazo. Ndibwerere ku 2023 mwandiuza kuti simunalipire mpaka lero. Sinalipire mpaka na lero. Ndibwerere ku 2023. 2023 boma linapanga fund bungwe la Mike ndi 20 billion kwacha. Alright, yoti alimi anatenga nthawi imeneyo kuti alimire. Ifeyo nthawi imeneyo sitinapange nawo. 2024 parliament inapanga approve 38 billion kuti ipite ku Mike. Koma ndalama ija ku Mike sinapite. Iyi ndi nkhaniso yoti mwina ngati dziko I think tikambirane 38 billion inapita kuti. Ifeyo alimi akuti anthu tinatenga ngongole ku Mike. Ifeyo sitinatenge ngongole ku Mike mwina ndiyankhe choncho panopa. Alimi tinakatenga ma inputs ku makampani amene Mike inapasa ngati ma contract kuti atithandize ifeyo alimi. Kampani ngati ETG, makampani ngati Paramount Holdings ndi ku smallholder. Ifeyo tinakatenga ma inputs kumene kuja Mike amene analipire amene aja. Nawo ku Mike funding yawo imene inachoka boma 38 billion sinapeze. Mike ali ndi ngongole yotapereke kwa ajana tipasa ife katundu. Nkhani yonse kuti mwinaso izilimba izivuta chifukwa choti ena aka amene tipasa katundu akuvuta afuna ndalama yochokera ku Mike. Koma ku Mike 38 billion kuja sinafike. Alimi sitinatenge ndalama ku Mike. Alimi sitinatenge mwina katundu wa Mike koma tinatenga ma inputs kwa amene anapasa contract a Mike. So ife tukhala ngati third party mwina ningotero. Alimi tavulala chifukwa choti boma 38 billion nthawi imene sinaoneke ku Mike. Kukana khala ku Mike 38 billion je nalowa
awa ma suppliers awa kanandira ndalama yawo mwina izizi kanataso ndikukambirana unlike kuti naming and shaming mwina chitika parliament ija kapena zimene zikuyenda ma social media zija sizikanachitika zimene zija. Believe you me kuti ena amene atuluka pamene paja anayamba kulima even before mega farm isanabwere. Ena ali ndi ma estate awo akuluakulu. Alright, so it's embarrassing, it's humiliating. Munthu anayamba kulima 1990, anayamba kulima ma 2000, ka season ka 1 year dzina lake laipa. Tikupanga 40 mic, tikupanga 40 NFRA, tikupanga 40 Admark, tikupanga so 40 even boma through Ministry of Agriculture because they never called for any meeting ndi alimi kuti tikambirane. Zijazi zimaenda mwina kuchitika after kuti takhala takambirana alimi mwina tauza kuti ano ngongole imeneyi talephera kubweza sitibweza. Pa Zambia pompa pa ngongole za alimi izizi zitavutanso anzathuso. They were given a period. A period was extended. Anathandiza boma ndi maronze ena kuti abwezere ngongole ya kumbuyoko. Anapasaso even I think 3 to 5 years kubweza ngongole. Koma kwathu kuno just barely 12 months. You see our names are flying on my social media, my names are parliament kuja. Do you think we are doing justice kwa mulimi amene amadyetsa dziko la Malawi? Do you think anthu ena amene afuna kutenga ngongole kuboma azikhala ndi chidwi kutenga ngongole kuboma? Ndizoopsa izi. Pa nthawi yomwe mukuti mumakumana ndi mikwingwirima. Yes. Mukuchedwetsa kutipatsa zipangizo, yes. Mukuchedwetsa kutipatsa mbewu, mukuchedwetsa kutipatsa fertilizer, kodi nanga mapampo opopera madziwo aja ali kuti munafikirapo nthambi zimene mukutchulazi. Talemba makarata ambirimbiri, I tell you kuti ena fe timagona ukanengo kuja. Timagona kusimohoda kuja, mama wakungosukusula kumaso kuloso kulowa nkati mu office muja. Kudikirira ma inputs kuti atipase. Anthu timakhala kusidiko kuja akutuza mbewu sina bwere ikuchokera ku Zimbabwe, kudikirira kumene kuja mpaka na timakhala even ndi ma options onena kuti sinapanga apply mbewu imeneyi koma just because zinthu mina zikuchedwa kumene kupita ku parliament pulepo whatever is available ndipaseni. We tried all what we could do. Koma let me tell you abwana Malawi uyuyu alenda anthu ena ake ndoti zochitika zawo ndokhomerera kwambiri. Komanso Malawi uyuyu alenda anthu oti zochitika zawo ambiri they're very corrupt. They're very very corrupt. Document tikalembera kuti iyankhidwe 2 weeks 3 weeks. Do you think mulimi ndi mvula zimene amayendesera zinthu mbuyo sitinakagwirana ndi nthawi? So if we tried all what we could do abwana and if we spent all what we could spend inafika tu nthawi tinaonda alimi kumati koma izizi kati maziyambiranji I think ndikanadziwa sindikanapanga nawo koma because umapezeka kuti mwina watenga kale kambewu watenga nawo kudikira ma inputs ena osalawa koma kuti zituluke it was so hard, it was so difficult. Kukutuluka mphekesera kunjaku kuti yayi amene aja sikuti anangotenga zipangizo anapatsa ndalama. Great. Komanso nzakuunja forex ma dollars. Ma dollars. All right. Ma dollars. One. Pali kumaiki kuja information yathu yose iliko. People can go and follow up kumaiki. 2. Kusimo hoda kandi ku Paramount Holdings ku ETG kuli ma documents athu kumene kuja. Ife timakatenga ma inputs palibe amene anandira ma dollars. Sinandire ma dollars. There was no very sure. Amena ndi evidence abwere aipange produce. We are ready kupita pena pali pose mwina kukayankha kaya ndi kuti we never received any dollars. Tinakalandira ma inputs. Process imene munatsatira ndi yandondomeko. Yandondomeko bwino very legal. In fact kuti maina anu aja olo ineyo ngati ntolankhani. Yes. Ndikanatha kuyuza access to information. Yes. Ndikupita kumene kuja ukapeza maina amene waja. Bwino. Munagwiritsa ntchito ndalama za boma ngongole ya public resources kapena ndi kuti misonkho ya Malawi. Simukuona kuti panali kofunika kuti dziko lidziwe ndipo anduna anali ndi backing yonse kunena kuti anthu anagwiritsa ntchito ndalama zathu zikufunika kubwera poyera accountability and transparency ndipo maina ndawa Avasco Majopa sanapereke ndalama alipa 428 defaulter. Yes. Imwe nditsimikizira kuti simunapereke mpaka. Sinapereke mpaka. So are you telling me kuti boma ndalakwitsa pamene? Pali zinthu zingapo abwana zimene ndifuna ndifotokoze kwa mtundu wa Malawi. Aliyense Malawi muno mukamamuona majority amene akupanga ma business ndi ngongole maloni akubanki kapena akuma other finance lending institutions. Munaonapo ino ya banki akupanga publish maina anthu oti atenga ngongole sana bweze alipo ambirimbiri bank. 2 tipite ku parliament konkuja. Do you know aphungu aja even amene alowa pano pawa 228 aliyense watenga ngongole kumene kuja MP 340 million.
munamvako kuti mina even ma MP amene analuza ena oti mina kanamwalira ena kanata anapangako maina awo anatuluka ku parliament muja. Nkhani iyi pamene pavuta ndoti panalowa politics, panalowa ndale. Ife ndifuna ndiyankhe, ndifuna izansonkho. Osati za ku bank. Osati za ku bank, of course yeah. Koma ife we have no problem kuti anthu mwina apite kumene kuja kukaona kuti angongole ndi ati amene atenga ngongole za boma. We have no problems with that. Koma musanakambirane, musanalankhulane, musanakhale pansi. You know, amatitana ngati chiguruguru. Why didn't they invite us scholars? Tabwerani kuno pali issue iyi. Nkhani ndi ziwiri chimene chachitika kuti apa mwina zinthu zifika apa. 1 kusinda kwa government, kusinda kwa boma. 2 panalowa ndale yomanena ngati kuti akuti tonse amene tatenga zimene general MCP. So it's a problem chinthu mukachilowesa politics ndekuti chaonongeka. So issue iyi ndi issue ndi yosavuta kusolva. Simaenda kufika kumene inafika kuja. Ino angongola ita. Izinalowa ndale zinthu. So this is politics. Pure politics. Ino ya majopa. Yes. Munatuluka kontha ina ngati kuti mufuna somo ime ngati. Of course. You are politically connected. Like everybody else, actually everybody in life is a politically connected person. We have seen atulangani na nuso, we have seen atulangani inuyo na mukulowa kuboma kuti madabu asoti koduka awawa zimaenda so nthawe yanji kuti inawonso pezeka join. Aliyense ndi wandale, mwina tingotero. So mukunena kuti ngongole ichi mwina munapeza facha ndale. Not ndale. Naipeza chifukwa ndinapanga apply. And chinthu chinali open kwa wina aliyense. Okay fine. Rama imene former siku amene mukuchulawa. Mutangolandira 2025. Yes. Siti nakumveniso kuti mufuna muyimire. No. Ine naza kumapeto kweni kuti mapepala kuperekedwa ku September kuja. That's where titakhala pasi ndi team yonse. We decided to say no, apa ma chances of winner tilibe. Sitingawine because it's a two horse race. Confidence inachokera kuti poyambapo tinaonabe kuti azipanizi ma traditional parties wa akuoneka ngati kuti tisokoneza kwa nthawi yayitali makamaka kumbali ya achinyamata. So we felt like we need a third force imene ibwere but from achinyamata perspective. So kusayimira kuja tinaonabe kuti apa tikhoza kumathamanga koma mtunda ndiopanda madzi. Bwanji panopa it was between DPP and MCP. One of the two was supposed to win. So if we decide not politics, you can go investigate anywhere. No. Actually, ma t-shirt amene timaprinta nthawi manager pani konena kuti tiyimira timanena kuti boma ilili tisintha zinthu zisintha timanena boma la MCP. Abwana pano ndi pamphepo ngatiso program iyi ya mega farm inaonongekaso anyamata ambiri amene mwina anathandiza kuonongeraso nati boma limene linaluza lija and alimi ambiri ndikukuwuzani kuti amanena kuti mwina ikalowa boma linali izizi ichi program ya mega farm iyi asayisintha izakhala kuyabwino because what we went through even the MCP it was hard, it was tough. Izizi tunazo sesi ma 38 billion funding inapanga proven boma la MCP. Ndrama yili kuti izizi tikunenazi kuti tinali ndi ng'amba anati promisa zinthu zambiri mbiri. It was not boma la DPP, it was boma la MCP. So abwana zinthu zinativuta, zinthu zinatipweteka, zinthu zinatiwawa ambiri anasauka because of mwina boma lomwe lija. How could you say kuti ife timakhala ngati kuti tinapanga zimiza chifukwa cha ndaleso ya MCP? It's an insult. You think it's an insult? It's an insult. It's an insult. Because anthu kunjaku akutiuza kuti mwinatu a Vasco yes atumidwa kuti angopanga destabilize kapena kuti angolipatsa bize boma lomwe I'll go to 2014. Do you know ngati panali wachinyamata wang'ono kwambiri amene DPP nthawi imene yatangowina professor wa tema yoyamba ikuvutika ndi federal state akuti akumpota kufuna federalism. I was one of the young guys mods amene nali kumbali ya DPP kunena kuti iyayi tenti chopsi za federal izi tikunenazi tenti mange dziko timange Malawi akhale mmodzi. I have no issue against a professor or against DPP. I have no issue against Bomali. Koma ifeyo issue atu maiki mega farm ndi INFRA adi makindameti nawo ma issues not boma as per se. Ndare apapa tisaikepo ndare. Let's just handle issue ya zaulimi izizi. Let's not bring in some politics. Mukuyimira gulu la anthu oposa 800? Of course, yes. Aliyense ali pamenepo? Aliyense tilinayi, yes. Nde ena mukuti ayi ena ndachipani mmenemo muwayimiriranso actually tikafika pasopano pa zaulimi izizi ifeyo sitiyang'ana kuti awanda UTM awanga DPP awa MC tingoti kodi amene ali defaulter. Defaulter. Komanso abwana pano ndi pamphepo. Do you know kuti maina aja ifeyo tapanga cross check maina ena pema janacho sedwa palibepo.
palibepo, it's edited, palibepo aliyense akanatuluka pamene paja, komanso tikhoza kukhala osangala aliyense atuluke pamene paja. List ija isakhale, don't edit the list, bring it raw, mayina watuluke chifukwa timaona anatukuja, ndipo ena tikhoza kumatchulaso inu tinali limodzi, inu timakatengera limodzi katundu, inu timakatengera limodzi katundu, koma just because maybe anzathu panopa ali kuboma akukhala ngati kuti zawo zikukhala ngati ena ali kuboma. Of course, without fear of contradiction. Kuti boma lacho tsapu mayina amene situkuti boma tufuna document yonse ija, simwati muli access to information. Ine ndinayo document yonse ifunika mayina onse aja akanatuluka onse ndandanda onse. Komanso chifukwa chani woti ena makabweza kumene kuja upeze kuti mayina awo kutulukaso patatu koma munthu anakabweza ndalama kana akabweza ma inputs. Document ili ma errors ambiri, document yathu ili ma errors. Nde aliyense mukuti akufuna ndalama zingati uli boma limpepesa? Ngati imene ya bwana ndi alimi amene akuona kuti zinthuzi zikhala pano patu mayina athu apita tu ma credit bureau kuti ife tungongole kwina kuti onse sitingatengese. Ndi malamulo. Credit bureau imathandizira kuti omwe sakubweza ngati ino. Asapeze sompata ngongole ina. Yes. That's why a credit bureau exists. There. Yeah. So mukufuna zingati aliyense? Alimi, you know, of course apa it's inatuluka mu nation akuti 400 billion minimum. Minimum. Maximum could even go 800 billion because milandu hii pali milandu yambiri imene ifeso tikuona ngati kuti zina sizinaende bwino. Inuyo pano koma nkhani sitifika kaye defaulter number 428 mukufuna ndalama zingati? Defaulter. No, imene utenti yedzekete I don't want to go into those details. Mwabwereka ndalama za boma kapena katundu wa boma. Of course, yeah. Ndi ndalama zoti amene akutionera kamene akutimvera apa ndalama zawo adasonkha kudzera msonko. Koda bwana ife ndifo yamba ubwereka kapena kutenga katundu kuboma woyamba ndife kunali YDF kumbuyo munaonapo mayina YDF MEDEF zinayi ndima I think 80% kupalati ma defaulters list inatulukapo munaionapo list ya YDF kapena MEDEF sizinatuluke. So why us? Mwapita kubwalo simunapita? Tendisiye kaya nkhani imene because if we go that now zikhala ngati kuti we are crossing the bridge before we get there, but let's not talk about zakubwaro kapena azinas. Muli ndi lawyer ndikukhulupirira. Of course. Anakulangizani kuti mwina nkhani zokambidwa mnyumba ya malamulo. Nduna zimakhala zotetezeka ndi malamulo. Anatiuza kuti kuja kumakhala privilege. So privilege information ngati ya ku parliament. Yes. Mukubwera kunja kuno ndikumaza dandaula mukuwauza ama newspaper kuti yayi tikufuna 400 billion kwacha atipepese ifo chozi nyazitsira dzina. Kodi ifeyo ndiobwera kapena ndife Malawi? Kodi ifeyo ufulu olankhula tili nawo kapena tilibe ufulu olankhula? Kodi mukamati mwina apena mkuti tinadya ndalama za Malawi, ifeyo ndi Malawi kapena ifeyo ndife ma Burundi? Ma tax misonkho mukuti nayo ifeyo sitimasonkha nawo mukamati za misonkho. Komanso mukamati tikukhala ngati tikulimbana ndi anduna kapena tikulimbana ndi boma. Do you know kuti zinthuzi panakakhala ma mechanisms ena amene mwina anduna sanakafike kumene kuja anakayanira kuti mwina atenge afotokoze. Ife tu sitikunena kuti mayina aja amene atulukira kuti zachitika kale zimene zijamwene zimene zachitika, of course we are okay with it. Koma vuto limene tili nalo ndoti mayina athu amene apezekera mu social media, ma numbers za mafoni, even ngongole zija pano tikumana ndira makhozi kuchokera ku madoba ma scammers akuti atumidwa ndi boma ati ndi ma debt collectors. Hawo ngonde pasako 200,000 kenako ndikulembera kalata ndikakulembera kalata ndikuti uyambe kaye wapuma uzibweza kwa inayo pang'ono okhala ndi nthawi ma scammers. So tikaona manambara aja if we check to say boma sinaone even atati pasa ndandanda wa ma debt collectors kuti amene azitolera ndalama ndi awo. Komanso nkhani siyo tolera ndalama nkhani ndi ama inputs. We didn't expect my debt collectors. We expected maybe ati uzira kuti adi kapena FNRI iyambe kuyendera ikatolere chimanga ikatolere nyembe ikatolere ntedza, not money because our agreement was not to pay money. So if you chimene chikuti wawa, why are we talking about tilipire ndalama pamene tinagwizana za ma inputs? Two, why scammers and hokuba kuti imbira mafoni tindima audios tindima evidence kuti this one is a thief windu wakuba we abwana ntauno sitinabwererero takhala Malawi muno like in my case I've been here for 25 years and even under also I've mingled with them ambiri, I know them, so I know the systems ulo zimatere and ambiri mafarmers ambiri amene tili nawo ndakulu they have done farming here. So zimene zikuchitika papai pada kapena tikhoza kunenaso kuti tikungolakwirana and we are just building unnecessary tension in the country. This is unnecessary. Vasco. Yes. Majopa. Yeah. Ndi mlendo wa program ino ya Zodiac exclusive.
iwowa pambuyo pa kapena patsogolo pa alimi wena oposa 800 akufuna kuti boma liwapepese kamba kuwanyazitsira dzina atapeza mwayi wa ngongole wa zipangizo zoti achitire ulimi. Nkulankhula kwathu iwowa akunena kuti sanabweze ndalama iliyonse, ndipo pano pofuna kuti ife tidziwe kuti kodi pochoka pano mubwenze kapena simubwenza ndalama imene. Fomu andiuza kuti 70 hectares ku Kasungu. Yes. Palibe chimene munaphulapo. Of course, palibe munaphulapo. How possible is that? Very possible. 70 hectares. Very possible. Very possible. Amene anapanga kuza ulimi, they understand what I'm talking about. Amene mwina sanapanga kuza ulimi, they can't understand what I'm talking about. Koda bwana, mvura sina bwere. Ndithirira ndi makeni, mvura sina bwere. Ndikagula madzi mabotolo, ndikathirire munda wa 70 hectares, I can't manage. So it's nkhani ndoti we need a proper dialogue between alimi, Mike, Mega Farm Support Unit, maybe the Ministry of Agriculture. We need a dialogue. Let's come to a round table. We are Malawians, and none of us is running away from this. Ife chimene tikufuna tikumane. Amve mbali yathu, mbali yawo timveso na feso. Let's come pakati. Koma zoti zikokana wakokera uko. At the end of the day, tikuchedwesa dziko, and we are building unnecessary tension ndifuna ndibwereze. Don't think kuti alimaja 800 amene analengezedwa kumene kuja ndi amene tabwerekedwa tokhafe. Anthu fe we are connected, okay? Tindi abale ambiri. So pamene paja anthu ambiri avulala. Timalemba anthu ntchito amene mwina timagwira nawo ntchito. Antchito ambiri avulala. So ichi tingochipanga hando mwa umunthu. Let's use wisdom. Let's not use emotions. Let's not use tempers. Let's not use politics. 2030 ndi pafupi. All right? If we pray politics, boma basi zingukhalira nkhani zandale sitipanga chitukuka bwana, tichedwa nazo izizi. Alimi 800, it's a big number. Mukapita ku Botswana, farmers are respected. Mukapita South Africa, farmers are respected. Izizi zachitika zaonongeka tikuvomereza, and we take responsibility as farmers kuti if we were even ready kulipira maroniwa koma tigwirizane bwinobwino timvaneso bwinobwino situkana kubweza. Inali ngongole inali loan yazipangizo. So we are supposed kulipira ma inputs, not cash at ngati mena kupangiramo. Tumizani 1 million, tumizani 5 million, tumizani 2 million. I mean that's absolute absurd. It's absurd. Ndikukhulupirira kuti mwalimi 800. Yes. Si onse amene adachita tsoka ngati ino. Of course. Kuti osaphulapo kanthu. Ena turako, ena moti amakabwezedwa kuti afuna akabweze, kwene FRA kuja mazo tatseka, adimaki tatseka, mpaka na ena katundu anafumbwa. Mukutanthauza chani? Mukata kupita ku adimaki kwena fe mauzedwa kuti atseka. Mukutanthauza chani? Agreement yathu imene nalimo ndoti tikakolola mbewu zija, katundu yese uja, tikwenera actually amayenera kuti abwere kumunda. NFRA, kaya adimaki, kaya Mega Farm abwere azatenge katundu uja. Akatigulitsira package 1350 medina kugwirizirana. Yotsalira yapa mwamba change azatibwezere. Koma sana bwere kuzatenga katundu. Zimatengera ndi quantity imene mulimi walima. Now, chifukwa choti samabwera alimena amatengapo initiative kupakira katundu ja tractors ndikasiye amakabwezedwa kumene kuja. Ena amapita kumene kuja kadabwati mtengo wachoka pa 1350 akuti yayi tizigura 1100. Tizigura 840. So zinali zodabwitsa kuti agreement inali ina. Pokasiya mtengo ukusinda. Ambiri alimi chidu chobweza anali nacho. Even panopa ambiri alimi amene ndi katundu, they are ready kukabweza. Koma if you look at many zinthu zilili panopa, palowa kwambiri politics than maybe business ya imene tinali nayo ngati ya ma inputs. Panopa ngolowa ndale. Anzanu analima ndikukolola, right? Yes. Nthawi imene dziko muno mmaveka kuti muli njala. Iwo aja amasunga chimanga. Amasunga chifukwa choti amaona kuti ngongole ija kuti ibwezedwe. It was attached kuchimanga chomwecho. So akapanga ma calculations amaona kuti they were making a loss. Alright? Amasunga amadikira kuti mwina at least ka price kachakakhalako kabwino. The way they expected, the way we agreed ma contract mwathu muja akachigulitse. I don't know kuti mwina iwo mena maganizo rachipereka nthawi yanji komano zinazo ina I cannot maybe talk on behalf of amena masungawo because ineyo chosunga nalibe. So tasira amena masungawo kuti amasunga
amafuna chani kwenikweni koma we hope amasunga chifukwa choti amafuna kuti ndalama iji at least apinduleko abwana kulima ndikovuta. Vasco, yes, inuyo mwandiyankha pano kuti mukuyimirira alimi 800 yeah. kusonyeza kuti nkhawa zonse za alimi 800 mwasenza ndinu. Ndasenza ndine. Nde ine ndifuna ndidziwe kuti nkhawa zimene mwasenzazo akuti amasunga chimangacho chifukwa chani? Amasunga madikira mtengo wabwino kuti apindule. Amalawi akukutika ndi njala. Osati amalawi akukutika ndi njala. You know, Mega Farm tinaenda agreement yabwino, Mike naenda agreement amayenera kubwera kuzangopereka zinthu zija pa mtengo umene tinagwirizana nana. Mwandipitisa kunkhani ina. Do you know kuti chimanga chonse chimene anapanga calculate a Mega Farm kapena a Mike amene ati chikhale cha 202 billion. Koma funding imene inapita kuti agule chimanga anapereka ko 60 billion. So iniyo taganizani chimanga chanimidwa alimi afuna agulitse mtengo wabwino, funding imene yapitako ndi 60 billion. Ndangati akanapindula. Timalima kapena timapanga zinthuzi kuti tiwine, tipange business. Now it was kept kudikirira kuti at least mtengo wabwino ukabwera akagulitse apeze kuphindu. Andambira nani maplan oti ndikatenga ndikabweza sinzatengaso ngongoleyi ndizingolima mina mugulitsira kamene ndapeza akakhale ngati ka startup capital. Koma bwana zinthu sizinaende bwino. Naso akutiuza kuti khangati munayenda pansi Mike kapena boma kumene kuti simunali alimi okhazikika ma mega farmers ambiri nayi madobadoba ena oti politically connected. Inu mwanditsimikiziranso kuti you are politically connected. Koma I'm not politically connected, but I'm a politician. You are a politician. And I'm a president of a political party. I'm not politically connected, but I'm a politician. Muna ndiyankhe choncho. Mudagwiritsa ntchito kuthekera kwanuko nkupeza ngongole mulibe kuthekera kolima. Munthu ukamapita ukafusa ngongole olede ndiye kuti ulibe kuthekera kuti pawekha ukhoza kupanga chinthu chija. That's why you go seek for a loan. Koma kunena kuti ambiri anali madobadoba amafuna mwina angotenga zipangizozo mmene anthu akunenera ndizaboza. Kodi a Mike kapena Mega Farm samapita maminda muja kayezayeza minda ichi. Go ma systems kwawo, they have all the documents. Amapita pa munda andi tikulima achadita dzara amabweraso zapangaso check Mike aja maendera. Amaendera munda wawina aliyense bwana. And tili ma documents oti tili nawo ma documents. Amaendera timajambula zithunzi. So again saying kuti anthu aja anali madobadoba chabe, it's an insult. Mwandiuza kuti mwalimako. Yes. Mwandiuzanso kuti sino mlendo kuno ku Malawi. Of course. Ndinu Malawi. Ndine Malawi. Vasco Majoba. Ndine Malawi wako kuno ku Malawi. Mumadziwa kuti pano ngati ndikulima. Yes. Ndikukhala ndi 70 hectares. Yes. Azinzanga ena 800 plus. Akulimanso madera ena. Yeah. Akaonkhetsa chimanga chonse chija. Yeah. Ndekuti chikupita ku NFRA. Yeah. Kuwadi maki munkhokwe zawo. Imene okhala about 150,000 metric tons. Ndiye taganizani kuti gawo loselo aliyesa alime. Yeah. Boma likuyenera kupanga mchingereza mati off take. Yes. Ndikukasunga kunkhokwe zawo. Yeah. Inuyo koma pamene malima palibepo warehouse remotes. In fact, yeah. Mutachita so msonkhano watu lankhani. Munanena kuti mulibe nkhokwe nde boma likuchedwa kudzatenga zokolola. True. Mega Farm anatiuza kuti as soon as tikangokolola abwera kuzatenga zokolola zija kukazika kunkhokwe kukazipanga treat because ifeyo ngati alimi tinalibe capacity. Mwandiuza kuti ino sino. Of course, yes. Nde mukudziwa zoti adimaki kapena NFRA ili nkuthekera kupanga zimene zonse. Apopo tasira boma limene ngati yankhe because I've never worked in government, I've never worked for Admark, I've never worked for NFRA, so I don't know. Let's tasira boma limene ngati yankhe. Zimene zodala. Chifukwa pa 70 hectare land yanu. Yes. Mulibepo ulo warehouse yoti munakasunga zokolola. Do you know kuti anatipanga so promise tati pasamariso zoti kamangire ma warehouse pamundawo? They didn't. Mega Farm failed alimi. Mike failed alimi. They failed us. And now the blame game is coming on us. If we were just being used as pawns on the chessboard abwana. We're just being used abwana. Amen analepela zinthu zalipo. These players on the no, we are going, we're talking, we'll be talking as we're going forward. We'll be talking. But we are being used as pawns. Of course. Invite us again. Not akutigwirisa ntchito ndani. Koma ifeyo we have been used, abused, accused and refused by Mike, by Mega Farm Support Unit, by the government of Malawi. Timaona ngati tikupita chinthu tupanga zinthu ngati ma partners.
sitinadziwa kuti chinthu chipamawa ifeyo tooneka ngati kuti anthu oyipa kwambiri tapachike tiagende tapweteka khale awawa just for some benefits ya guru anthu ena akapangepo benefit kuti tapanga chakuti muone chakuti tilankhulana tikamapita ndanena mwe politician ndine wandale so zinazi ndisunga but believe you me watch the space pali zambiri zoti tikuyenera kuti nafisi we have a lot and ma farmers osaja do you know aliyense farmer ali ndi document iyi tapanga ma document awa ma farmers ali nawo and document iyi china chilichonse chimene tinagwirizana ndi Mega Farm Support Unit chimene tinagwirizana ndi Mike zili document iyi tinazo sikuti we just here kubwera mazangosokosa no we know what we are talking about. Who is abusing you? Who is using you? Mike used us. Mike abused us. Mike has accused us. Ndamene anapereka maina kwa nduna. Mike panopali busy kumatilembera makalata ma demand letters and you wonder to say what kind of an organization is this? Instead of inviting alimi, come, let's have a round table. Let's talk as partners. Let's talk as a farmers meeting. Akutopa jani kuti atiitane tonse. Why now kupezeka kuti our names maina manambala madoba mascammers akumatiimbira mafoni so Mike yatibweteka Mega Farm Support Unit yatibweteka anatronjeza zinthu zimene sana kwaniritse kupanga kuti ifeyo zinthu zititekere and this program dinene pano it was a program to fail from the start. Iwo wanadziwa the games that they were playing anadziwa kuti ababa we'll do this, we'll do this, we'll do that, we'll do that. At the end of the day awasapezeka kuti avulala luku basi mukaonkhetsera yes. ndalama zonse zomwe mmaina kubwenza alimi oposa 800 about 55 billion 55 billion of course yeah with interest yeah munatenga pafupifupi 46 billion of course yeah so interest makhala 15% pa imene watenga ma input aja 15% ndalama imene jengolowa m'madzi basi isalowe m'madzi ndalama imene ija ikuyenera kubwezedwa alright yanu mubweza ndalama ikuyenera kubwezedwa. I don't think it's about me now, but it's about the 800 farmers that I'm representing. Because if you just target me as me, I tell you, ndrama ya ineyo ndikamburu Kongo ponya munyanja. All right? It's 55 billion that I'm talking about. So my 39 or 40 million, it's nothing. It's small. Let's handle the issues guys mene zilipo. Ndrama izizi kubweza. I tell you ndife anthu. I tell you anthu tikoza kubweza njira yote zimene zikoza kuthana nazo. Komano izi zoti zapange izi dziko tizilipanga chonchizi. Abwana, what if in 2030 I become president of this country? What if in 2030 I become the minister of agriculture of this country? What if maybe one of the farmers becomes the director ku Mega Farm Support Unit? Olo kumaiki kuja. Tizipanga zinthu mwa revenge, tizipanga zinthu mobwezerana. We can't build the country on that one abwana. Apapa it's a question of tiitanizane, tikambirane. Let's discuss, let's talk. Let's negotiate. Pamene wafunika kuti tipange negotiations. Osa opyezana, kumaso osapangitsa anthu kuti you know as president walim every day phone yanga ndimalandira ma message about 20 or 30 and afuna kuzipha alimi ineyo ndikuona ngati kuti basi ndingopanga commit suicide ine wait God is doing something wait bomari likumva wait marayi muno muli adindo amene I think nkhani akuyimva ndi sober mind not ndi corrupted political minds ambira afuna kuzipha alimi ndochepa amene kamati kwacha akumakhala pa khoma even phone akumaisiya on daily ma scammers ati ni ma debt collectors daily ma demand letters mukapanda kupereka tsiku lakuti tipanga zakuti no tikambirane ndi boma tikambirane ndi Mike tikambirane ndi Mega Farm Support Unit tikambirane ngati dziko ndifuna ndibwereze what if in 2030 I become president wa dziko lino what if in 2030 I become minister wa agriculture wa dziko lino what if in 2030 I become China tizabwezerane tizipanga zinthu zobwezerana we can't build the country it's a circus we're just going in circles tachedwa ndi chitukuko Zambia anzathu akutukuka tizikagula chimanga ku Zambia it's a shame bwana we have water we have a lot of good soils in Malawi tizizilimira toka koma talowetsa kwambiri politics tichotse ndale tikhale ngati Zambia tikhale ngati Tanzania tikhale ngati Botswana tithamangire ngati kumakhala ngati imene ili South Africa ija izizi tikambirane izi these things can be sorted out. Vasco Majoba. Yes. 55 billion 55 billion ya Malawi. Alimite ni tikhale pamodzi ndi boma tikambirane rest maybe sinditchula tsiku because nangasi ambiri amene ali ndi ngongolewa even enaso ma input awo anafumbwa
amene chimanga chawo chinafumbwafumbwa, so ambiri panopa they are confused, and of course akudikiranso season yakakolola ngati angapeze kena kake kumene tiyambe kupanga finance za lonizo tione. So we just need first pakhale kaye dialogue, let's talk, tipange iron out my issues awawa, pachitika zinthu zambiri pakatipa, tikonze dziko pa umodzi. Anzanu 800 amene anali ma mega farmers, yes, samamva kuwawidwa kuti anzawo kumudzi ali ndi njala koma akusunga ndithu chimanga kumadikira kuti yayi kantengo kakwereke bwino kenaka tikagulitse ku NFRA. Samamva kuwawa anzanu. Ukaoda katundu aliyense amafuna kuti apange phindu wa business, alright? Ndikufunseni funso apapa anthu ena amene tili m'Malawi muno panopa, even ngakhale chimanga cha ku Zambia chikubwera ka chimanga cha chipa, ena apitu ali ndi njalatu, alipo bena kuti akugona ndi njala, alipo ambiri. Koma tent samathamangire nkhani kumayikankhira kwa anthu akumudzi as if you have anthu akumudzi more than mina anthu kuondera mina mimba zawo kapena kungozikundikira mina mphamvu kapena chuma. Anthu akumudzi, let's not use them kuti tikhale ngati kuti alimi tioneke ndi anthu oyipa chifukwa anthu akumudzi amafa ndi njala ndipo ena amasunga katundu. Amasunga katundu, they were justified, anali katundu wawo, analima okha. You couldn't force them. Amafuna ndrama, amafuna phindu. So let's not blame them. Titero. Let's not blame them. Chabwino. Tikutseka kucheza kwathu a Vasco Majoba. Yes. Mtsogoleri wa alimi opasa 800 yes. amene anachita ntchito ya mega farms. Ma defaulters. Yeah. Ino monga defaulter 428. Mawu otsiriza omwe tikumaliza kutankhulana kwathu komanso kuzukuta nkhani imeneyi nkukhala otani? Ndithokoze kwambiri a Zodiac kuti mwatipasa space yoti mwina mbali yathu ingati alimi nafenso tamvekako chifukwa kumamveka mbali imodzi. Parliament, masamba mchezo, ife simnatimve, ndipo timayenera kubwera, mwina sitimayenera kubwera ndekha program iyi, timayenera kubwera ndi alimi 800 aliyense ndi ma documents ake, aliyense ndi nkhawa zake afotokoze ku mtundu wa Malawi, koma because of nthawi sizikanatero. Chachiwiri ndipemphe boma tiyeni nkhani imeneyi tikonze in a very sober way. Ineyo I believe there is a solution out of zonsezi. Kutsogoloko anzathu opemphera amati breakthrough, kuti breakthrough kuboma ya 55 billion, kuti breakthrough kwa alimi, because alimi ambiri after izizi china chake tachiphunzira kuti I think moyo usamadalire kubwereka, kanthu nkhako kaeni katukwanitsa taonera apa, so taphunzirapo kaeni katukwanitsa easy taziona. 3 ndapempha alimi kunjako asaziphe, asathawe, tikhale m'Malawi muno. Problem iyi yatibwerera kuti tisolve. Running away from a problem is not a solution. Let's face this one head on. I like kwambiri quote imene analankhula the late Nelson Mandela. He said, falling down in life doesn't really matter, but what matters is how fast you rise after falling. Tagwa zinthu zativuta, tidzuke, ngongoleyi tipange service, tibweze 55 billion. Koma akubomawa ngati alimi asatitenge ngati anthu oyipa kapena zigawenga kapena anthu oti Malawi muno tilibe tsogolo. Abwana taonapo anthu ena akumangidwa mabero, anthu ena akulandidwa katundu akupanga rise. Mulungu anatibisira mawa, tisamale pochita zinthu. You might not know kuti Banda you're talking to the next president wa dziko lino mu 2030. You might not know pali mipompaja, pali nduna, pali ma ambassadors, pali ma managers akutsogolo pamene paja. We don't want to build our country on revenge. We don't want to build our country on humiliation. China, ma Americans ndi ma British kale nkhondo zawo za zimene ankaipanga China anaipanga humiliate for many years. Today China is the second largest economy in the world. Moyo umasintha, zinthu zimasintha, tisamale kuseriku kulimawa. Pamene zinthu zalakwika tikonze, tisapange ma revenge. Tisanatseke ndemwati
mega farms was doomed to fail. It was 2023 2024 that one was programmed to fail chifukwa mweza ngongolezi tipangeso za mega farms izizi and the program ino anayamba tu ndi the late SKC Mariam Chilima ndamene anayankhula zimene zimakampeni awo ambiri tikawina boma tisapanga mega farm. Alright, Mariam SKC, may so rest in peace. He was a legend, he was a great reader. Now iyi ama mega farm we tikuyenera kupitiriza apapa ndaona budget ya chaka chino muli 6 billion yaperekedwa pa prison, yaperekedwa mbali ina imaini ina 6 billion singalime chakudya chochuluka choti mina dziko lonse litikoza pangaso china even export. Iyi program iyi ndi yabwino kwambiri komanso alimi amene talephera apa 800 amene we have been named and shamed, don't worry. Me from what I see, from where I sit, I see even ngati alimi kumalawi kuno we can come up with our own bank, mega farmers bank. We can manage to source kutsogoloko pali anthu ena abwino amene amatifuna zabwino. Pali wina every time akhala kundiyankhula from USA amata Francis Bagara akuti what if we just come up with a mega farmers bank tipeze ndrama maybe 500 to 600 billion alimi mpitirize program imene because it's good. Bwana taphunzirapo hapa once bitten twice shy. Yes, mega farms ipitirire. It's a good initiative for the country. Chabwe. Let's not fear the bomb. Thank you so much. Awa nda Vasco Madlopa iwowa ndi mtsogoleri wa mega farmers oposa 800 omwe akufuna kuti iwowa ndi boma abwere pamodzi komanso aliwopseza boma kuti alitengera kubwalo kamba kunyazitsa mayina wawo potchula mayina a anthu omwe sakubweza ngongole mu nyumba ya malamulo. Amenewa ndiye anali mlendo wathu mu Zodiac Exclusive. Titokoze kuti munali pamenepo kutsatira ndikukhulupirira kuti mwatola ziwiri zitatu komanso mwamva mbali yawo. Ine dzina langa ndine Alex Banda. Mpaka nthawi ina mukhale pompo tidzakupatsiranso gawo lina la Zodiac Exclusive. Mwakoma nonse.